¿Sabes qué es el bruxismo? Es una condición que te hace rechinar o apretar los dientes de manera involuntaria, generalmente durante el sueño. Afecta a millones de personas y puede tener graves consecuencias para tu salud bucal. Los síntomas del bruxismo incluyen dolor de la articulación temporomandibular de cabeza y cuello, desgaste del esmalte dental, sensibilidad dental, fracturas dentales y dificultad para abrir la boca. Si sospechas que tienes bruxismo, acude con tu dentista. No ignores el bruxismo. Protege tu sonrisa y tu salud general. Visita a tu dentista.